Oke, selamat sore bro. Nah ini ada Yamaha NMAX lama bro. Kalau lihat dari bodinya sih lumayan nih, agak-agak gimana gitu ya. Terus knalpotnya udah kepasang, cuman nggak mau ngetes jalan, katanya udah cukup. Ya sudahlah, kita tidak juga memaksakan. Kalau emang udah cukup ya udah kita rapikan semuanya, kita rapin-rapin gitu. Dan suaranya sih udah oke katanya. Ini pakai standar produksinya SKR ya, Sarpul. Jadi produksi awalan kita semuanya pakainya saringan full. Untuk leherannya juga sama, pakainya 26, 28, 32 gitu. Itu debu ono yang bersih no, dipasin air dulu. Oke, kita coba cek sedikit ya. Oke bro, kurang lebih seperti ini bro. Getarnya ada ini ya bro, getar-getar 4 nomor. Oke, kurang lebihnya demikian. Buat teman-teman yang mau bisa langsung aja ke TKP. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.